Engem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha unyiin ken shighe u mker u mar u Oryiman wase Yesu Kristu. Father Benjamin Mkei ka un una lu nan se mpase u Loho u Dedoo hen Lahadi u nyian ne. Yô, se ungwa nen imôngo. Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka adua u sha unyiin ken shighe u wan ago iyol u ken mmar u Yesu Kristu, ka Kilimisi je la. Man Kilimisi jim yô, ka nyi kwagh? Mpin ne ka u hange hange, gadia ka we fa kwagh ga, kwagh la a bula u shi u veren ishima sha mi tsembelee ga. Bem i se kpishi se mba ken myina sha kwagh u lu Kilimisi kpôghôr kpôghôr. Ka sha ci ku nahan man Kilimisi ngi a zulum je, u a ikôr ve hingir ha gbenda wuee ye. Mbahendan moto ka ve hingir fele fele, yevese fele fele, man a ikôr a num ha gbenda. A ci u yemen fele fele, u keren asangeasulegh sha er ahan a gba zwa hen ityombo u ver yô. U nôngon er ahan a gba zwa hen tsombor ka kwaghbo ga, ka kwagh u dedoo, kpa ka a hingir fele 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 nahan man i kera wase ga. Uma ve tim ve nger sha ci u kwagh shon. Shin Kilimisi ngi a zulum je, mbayev ve hingir haan a mbamaren vev, yamen mngim, nan mngim, yamen ikondo i he. Kwase ken kwase man un je kpaa, been ngu a yina, a ci u gba pe er ngin, a er ngila, a er ngin, man asangeasule a yinan je, man ayôôso a hii u eren. Aeren angan nahan tese ye, se yina mfe kwagh u a lu Kilimisi kpôghôr kpôghôr yô. Kilimisi yô, ka nyi? Kilimisi, anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, Kilimisi ka mhôônom ma Aôndo hen orce uma. Kilimisi ka mnder u asorabo. Kilimisi ka dooshima, dooshima u Aôndo, er doo u Aôndo hen a vese cii. Kilimisi ka iyol hiden mi ijime. Kilimisi ka bem. Kilimisi ka iwua i Aôndo hen orce uma. Kilimisi ka iwanger. Kilimisi ka mhôônom ma Aôndo. Aluer se umbur yô, sha igbetar la, Aôndo gba or sha mlu na. Or lu vea Aôndo, kwagh môm kpa za iyol ga. Kpa er iyange i or hemba Aôndo ato yô, Aôndo kpaa doo uwegh nagh sha kwagh u or kera. Ci u kaa Aôndo er, nan kera soo er kwagh zua nan vea Aôndo ga. Kpa Aôndo wase kpaa kighir ior ga, man Aôndo kpa maa doo uwegh nagh kera. Or maa hii u yan ican. Kpa Aôndo a lu mhôôn yô, kunya kôr un. A tindi Wan na Yesu Kristu er a va shin tar, sha ci u a va pav se sha asorabo ase. A kwagh a Kilimisi a lu mnder u asorabo ye. Yesu va shin tar ka u pav se sha asorabo ase. ker u saan se ken ikangenev mbi kwaghbo sha er se lu yôô yôô yô. Lu dooshima u Aôndo, dooshima na a or, man na ve Aôndo er imbakwagh ne ye. Ken Emishi ka iyol i hiden ijime er Yesu lu Aôndo je nahan kpaa, a hide a iyol na ijime er ka kpan nahan, a ya ican, i gbidye un, i tuhwa un, i mande un sha terankon, sha ci u soo er una war orumace yô, shi lu a iyol hiden ijime tsembelee yô. A er akaa agan cii sha u nan orcigh uma bem. Man er Yesu nyôr shin tar je, iwanger nyôr shin tar, gayô, or lu ken ime. Mve u Yesu Kristu shin tar, na iwanger nyôr ken tar, kwagh la kilimishi i lu iwanger ye. Kwagh la kilimishi i lu iwua i Aôndo hen a vese ye. Nyian ka adua u masejime, shighe wan a ngu iyol u keghen mmar u Tor Yesu Kristu. Nahan ka nyi kwagh we man mo se cii i gbe pe se er wan a ngu iyol tsembelee le? Gbe pe se cii se nôngo, se lu ior mba den anmgbianev asev a asorabo ve a ve vande eren se la cii. Se lu ior mba lun mhôônom ma kôron iyol a anmgbianev asev, ve mba se mba ve lu ken ibyan a ve, ka ibyan a ve i inyar tseegh ga, ki kwaghyan tseegh ga, ibyan a ve i ken jijingi, man ibyan a ve i ken aeren a dedoo. Gba pe se tese nen dooshima hen anmgbianev asev. Gba pe se tese nen bem. Gba pe uma ase cii vea hingir iwua hen orcigh uma cii. Se nenge er ken mkaanem ma nyian man nahan kpaa, Maria hide iyol na ijime man za u lu wasen Elizabetu yô. Gba pe se cii se lu mba hiden a iyol ijime. Nahan gbenda u tsembelee u wan a ngu iyol u yan kilimishi yô, gba pe se hiden a iyol se cii ijime. Se lu mba lun a mhôônom ma kôron iyol. Se lu ior mba dooshima. Se lu ior mba zungwen ior mhôônom man den ior a akaabo ve cii. Man se lu mba van a iwanger hanma ijiir i se lu la cii. Aluer se er akaa nga nahan yô, i kilimishi ne, i va a bem ken shin tar cii. Ter a koso mkaanem man cii ken asema ase, ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Fada Benjamin Kee, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u u ne se hen iyange i nyian ne. Anmgbianev av, yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha Lahadi a doo.